Naimbag nga oras sa kaprobinsiaan. Idanon mi kada kayo dagiti napapatag adamdamag manipod ti Kapitolyo ti La Union. Daytoy, ti Baro at Timek ti Kapitolyo News Program. Nasasamit nga isem, naragsak ka puso ken napnuan ti emosyon. Dagitoy eksena iti Paskuhang Bayan 2023 iti Provincial Government of La Union. Daytoy tinasap a regalo ti PGLU ken ni 𝗣𝘀𝗵𝘴. Kadagit inam agasot a kaprobinsiaan iti tunggal ili ditoy La Union tatta a paskua. Ngayong Pasko, ito pong matatanggap po ninyong blessings, isa lang naman po ang pili ko. Naniniwala po talaga ako na we are blessed so we can be a blessing to others. Ito po mga matatanggap po natin ngayon, i-share nyo rin po ang blessings ninyo na ito sa mga kapatid ninyo, sa mga neighbors ninyo, sa mga mahal ninyo sa buhay. Kasi hindi pa mas maganda po ang diwan ng Pasko. Kung talagang malamang sinishare natin yung mga meron tayo para mas marami pa po tayo papasaya sa mga buhay. Tampok ditoy, dagiti minor raffle ang nangabakan dagiti kaprobinsiaan iti laundry and hygiene products, food packs, kastamat dagiti home appliances. Nag-enjoy mo't ang nagbuya dagiti ubing, ken dagiti young at hearts iti magic show. Nang nayon ti ragsak dagiti kaprobinsiaan, dagiti paay-ayam, ang nangabakan dagitoy iti sari-sari store package. Nagyamanap ni Provincial Government nangabak ti sari-sari store package, dakto na tulong ti pamilya, lalong naman single parent. Maraming salamat Gobernador Rafi Ortega sa PGLU. Excited a pinadaanan dagiti kaaduan ket dagiti nangabak ti grand prize a refrigerator. Salamat unay sa babanday ito nga ref na napangabakak. Adam ti usar nga ag-business, ag-start ti business. Thank you ni Governor Rafi Ortega David na adamot intin na dayto nga gundaway tanong at dati pangabakan ni ditoy Burgos. Agyaman na punay. Merry Christmas! Kagidan ti Paskuhang Bayan, inya si dagiti PGLU dagiti serbisyo. Manipod iti naduma-dumang opisina ti Kapitolyo. Apakairamanan ti free medical check-up and dental services. Libre nga agas, libre a legal assistance, libre a bukbukel ken mula, libre a veterinary services ken daduma pay. Naka-avail kami ti castration, ken anti-rabies vaccine, nag-iibang po sa mi. Thank you very much ti PGLU. Kanin Governor Rafi, egpan na ditoy, asidag mi, dahito nga survey. Agyaman na po na iti dahito nga inabil ko tatang bigat, umayan nagpasikat, pati era naman nga ada libre nga itisida nga agas, nga para ti saksakit ko at agyaman na launay. Ngam ti highlight iti programa ket ti panakaipaay iti gift packs kadagiti kaprobinsiaan. Uray dagiti ubing ket nakaawat ti regalo a food packs. Daytoyen ti may kadwa atawen ti Paskuhang Bayan, sipod idinero gidaytoy idi napalabas atawen. Tarigagay daytoy amang ipaay ti ayat, ragsak ken nasapa a regalo kadagiti kaprobinsiaan tatta a paskua. Ang prinsipyo ko, wala po kaming pinipili sa PGLU. Basta taga-La Union ka, kasama ka sa progreso ng buong probinsya po natin. Ganyan ang klaseng governance na gusto ko para sa La Union because La Union deserves good governance. Babaen ti Paskuhang Bayan, na minsan manen ang napanaknikan ditoy, tinabarang ayat, panagkaykaysa, kenabnapyag, apan nakipagla Union probinsya nihan dagiti kaprobinsiaan. Nga isut agserserbi aranyag tatta a paskua, ken itinapintas ang masakbayan ti La Union. Itinagan ni Governor Rafael Veronica Ortega David, daytoy tigayem ken kabsatyo, John Martin para iti Provincial Government of La Union. Baro at Timek ti Kapitolyo News Program.